الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر الله لا إله إلا الله اللهم رب آت محمدا الوسيلة. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله, sesungguhnya mengagungkan Allah Subhanahu wa taala wa ijlaluhu dan memuliakannya merupakan ibadah qalbiyah yang sangat mulia dan sangat penting dan sangat agung yang kemudian wajib bagi seorang hamba tersebut dia mewujudkannya di dalam anggota tubuhnya. Yang selanjutnya juga wajib bagi kita seluruhnya untuk mengarahkan manusia, membimbing mereka mengagungkan Allah Subhanahu wa taala, disebabkan pada zaman kita sekarang ini telah tersebar kejahilan yang kemudian mereka merendahkan Allah Subhanahu wa taala. Ayuhan nas, seorang tersebut tidak bisa mengagungkan Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benarnya melainkan setelah dia mengetahui bagaimana Allah Subhanahu wa taala, mengetahui sifat-sifat Allah, yang dengan itu dia bisa tahu tentang kadar Allah sehingga akan menimbulkan
pengagungan dia kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu, seorang yang tahu tentang Allah, seorang yang lebih tahu tentang Allah, maka dia adalah orang yang sangat mengagungkan Allah Subhanahu wa taala. Berkata Ibnu Qayyim rahimahullahu taala, "A'rafun nas billah ashadduhum ta'ziman wa ijlalan." Manusia yang sangat tahu tentang Allah Subhanahu wa taala, maka dia adalah manusia yang paling mengagungkan Allah dan paling memuliakannya. Menunjukkan mengetahui sifat-sifat Allah memiliki kedudukan yang besar di dalam mengagungkan Allah Subhanahu wa taala. Di sana ada faedah yang mulia yang disebutkan oleh Al-Allamah Al-Amin Al-Shinqiti rahimahullahu taala tentang bagaimana seorang hamba tersebut ketika melihat sifat Allah yang selanjutnya akan menimbulkan pengagungan dia kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang kesimpulan dari faedah tersebut, beliau menyebutkan falyamtali sadrahu bi ta'zimillahi azza wajal. Hendaknya dia penuhi dadahnya dengan mengagungkan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang selanjutnya yang kedua, dia yajzim, dia pastikan anna hadha sungguhnya sifat Allah tersebut balagha fi ghayatil kamal wasyaraf wal ulu wal jalal. Dia meyakini bahwasanya sifat tersebut sampai pada puncak kesempurnaan, kemuliaan dan ketinggian yang kemudian selanjutnya tidak ada satupun dari makhluk yang akan menyamai dengan sifat tersebut. Demikianlah yang hendaknya ditimbulkan oleh seorang hamba di dalam hatinya ketika dia melihat, dia mempelajari sifat dari sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'anul Karim dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayuhan nas ibadallah, karena pentingnya pengagungan kepada Allah, sungguh ibadah yang kita lakukan akan menjadi rusak ketika pengagungan tersebut hilang. Oleh karena itu berkata Ibnu Qayyim rahimahullah, ruhul ibadah al-ijlal wal mahabbah. Ruhnya ibadah yang kemudian ibadah tersebut menjadi hidup adanya di dalamnya al-ijlal, pemuliaan kepada Allah, pengagungan kepada Allah, wal mahabbah, dan kecintaan kepadanya. Fa idza takhalla ahaduhuma 'anil akhar fasadat, maka apabila salah satu dari ruh tersebut hilang, maka ibadahnya akan rusak. Ketika mahabbahnya tidak ada, maka sungguh rusak ibadahnya. Ketika ijlalnya, pemuliaannya kepada Allah di dalam peribadatan kepadanya hilang, maka sungguh ibadahnya akan rusak. Di antara bentuk hilangnya pemuliaan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, ketika hamba tersebut beribadah kepada Allah, dia riya, tidak ikhlas kepada Allah. Yang kemudian apa yang terjadi? Ibadah yang dia lakukan tersebut tidak diterima di sisi Allah Subhanahu wa taala, mardudun. Parahnya lagi kemudian dia arahkan ibadah tersebut kepada selain Allah, maka sungguh pula ibadah yang dia lakukan rusak, dan lebih dari itu seluruh ibadah yang dia lakukan sebelumnya itu menjadi rusak, tidak diterima di sisi Allah Subhanahu wa taala, dan dia telah keluar dari agama Allah Azza wa Jal. Inilah yang dilakukan oleh orang-orang musyrikun. Mereka tidak memuliakan Allah Subhanahu wa taala dalam peribadatan. Mereka beribadah kepada Allah dan juga mereka memalingkan ibadahnya kepada selain Allah. Oleh karena itu Allah menyatakan tentang kondisi mereka, wa ma qadarullah haqqa qadrihi, dan sungguh mereka orang-orang musyrikun tersebut tidak mengagungkan Allah dengan sebenar-benar pengagungan. Disebabkan mereka menyerahkan ibadah kepada selain Allah, menyerahkan ibadah kepada Allah yang maha mulia, maha tinggi, maha agung, dengan juga ibadah kepada selain Allah yang penuh dengan kekurangan, penuh dengan berbagai macam kekurangan, padahal Allah Subhanahu wa taala tidak satupun yang menandinginya. Menunjukkan bahwasanya di dalamnya ada penyamaan Khalik dan makhluk. Khalik yang penuh dengan kesempurnaan dan makhluk yang penuh dengan kekurangan. Dan sungguh ini merupakan bentuk ketidakpengagungan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan juga di antara bentuk ketidakpengagungan kepada Allah Subhanahu wa taala yang dilakukan orang-orang kufar, mereka mengatakan Allah Subhanahu wa taala tersebut memiliki anak, dan ini merupakan bentuk kerendahan kepada Allah. Padahal Allah menyatakan lam yalid wa lam yulad, Allah tidak beranak dan tidak diperanakan. Disebabkan ucapan yang kufur tersebut, ucapan yang merendahkan Allah Subhanahu wa taala tersebut,
maka bagaimana reaksi langit ketika mendengarkan ucapan tersebut yang menunjukkan kerendahan kepada Allah Subhanahu wa taala? Takadus samawat yatafattarna minhu. Hampir-hampir langit tersebut pecah disebabkan karena marah mendengarkan ucapan orang kufar tersebut yang menyatakan Allah Subhanahu wa taala memiliki anak. Na'udzubillahi min dzalik. Nasallallahu salam wal afiyah. Astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahilladzi assalatu wassalamu ala nabiyyina al-karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ayuhan nas ibadallah. Di antara konsekuensi pengagungan kepada Allah dan lawazimuhu, ta'zimu syairillah, mengagungkan syiar-syiar Allah. Di antara syiar-syiar Allah adalah Al-Quranul Karim. Sungguh Al-Quranul Karim memiliki kedudukan yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Yang dengan itu Allah Subhanahu wa taala mengagungkannya. Allah menyatakan innahu laqur'anun karim. Innahu laqur'anun karim. Sesungguhnya itu merupakan Al-Qur'an yang penuh dengan kemuliaan. Karena kemuliaan dan keagungan Al-Qur'anul Karim, maka Allah Subhanahu wa taala menurunkan Al-Qur'an dengan perantara Jibril alaihissalam yang merupakan malaikat yang paling mulia dibandingkan malaikat-malaikat yang lainnya. Dan juga Allah berikan Al-Quran tersebut kepada manusia yang paling mulia untuk menunjukkan bagaimana Allah Subhanahu wa taala mengagungkan Al-Quran. Allah turunkan kepada manusia yang paling athhar, yang paling suci, yang paling azga, yaitu kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah turunkan Al-Quran tersebut di tempat yang sangat mulia, penuh dengan keberkahan, yaitu di Mekah Mukarramah. Dan juga Allah turunkan Al-Quranul Karim di malam yang paling mulia, awal turunnya di malam Lailatul Qadar. Dan juga Allah akhirkan turunnya di tempat yang paling mulia, yaitu Mekah, untuk mengagungkan Al-Quranul Karim. Perhatikan bagaimana Allah Subhanahu wa taala mengagungkan Al-Quranul Karim yang merupakan syiar-syiar Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu wajib bagi setiap muslim untuk dia mengagungkan Al-Quranul Karim, untuk dia menempatkan pada tempat yang mulia, memegangnya dengan cara yang baik, dan dia mengarahkan anak-anaknya dan manusia di dalam mengagungkan Al-Quranul Karim. Akan tetapi disayangkan disebabkan karena kejahilan, kita melihat banyak di antara kita yang mereka jauh dari hal tersebut. Ada di antara mereka yang menjadikan Al-Quran tersebut sebagai sandaran tangannya. Ada di antara mereka yang meletakkan Al-Quran bukan pada tempat yang mulia, di tempat yang rendah, tempat yang bawah. Ada di antara mereka menjadikan Al-Quran tersebut sebagai sesuatu yang dijadikan sebagai alat untuk mendorong sesuatu dan sebagainya di dalam merendahkan Al-Quranul Karim. Kalau kita melihat bagaimana as-salaf mereka memuliakan Al-Quranul Karim, seperti Umar bin Abdul Aziz memukul anaknya disebabkan anaknya tersebut menulis Al-Quran tersebut di tembok, karena sungguh ini merupakan kerendahan terhadap Al-Quran. Bukan untuk dibaca, akan tetapi dijadikan hiasan. Sungguh ini merupakan kerendahan terhadap Al-Quranul Karim. Kita melihat Abul Aliyah, beliau ketika ingin membaca Al-Quranul Karim, maka i'tammah, beliau memakai imamahnya, menutup kepalanya dengan mengenakan imamah. Beliau menutup badannya dengan memakai selendangnya. Kemudian pun beliau menghadap kiblat dan selanjutnya membaca Al-Quranul Karim. Seluruhnya itu dalam rangka untuk mengagungkan Al-Quranul Karim. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kita taufik untuk menjalankan seluruhnya itu. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma a'izzal Islam wal muslimin wal Islam wal muslimin wa adhilla syirka wal musyrikin wansur ibadakal muwahhidin ya rabbal alamin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين فأقيموا الصلاة.
الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح. قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. استووا، سدوا الخلل. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى. ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى. سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم